jala denggan do ulaonta sadari on, Inang, da. Dison ro hami inang, uma dohot inang uda dison, amang tua, pasahathon ulok pambobok. Jadi pangidoan nami tu ho, Inang, tu ari na mangihut, sai anggiat ma keluarga na gabe sitiruon ho di keluarga besar marga Simanjuntak, na gabe sada ina ho inang na burju, asa marsangap hami hulahulamu Situmeang. Jadi dison nangkining godang do angka hulahulam Situmeang na di Batam on tinggal. Jadi pos rohangku asa anggiat anggap ma i hami na sian Sibolga, molo tung pe hami mulak tu Sibolga da, Inang. Las ma roham, gabe donganmu saur matua ma on hela nami on, asa anggiat maranak marboru hamu tu ari na mangihut da, Inang, da. Ima tutu. Boti ma damang da. On ma ulos pansamot, sai pagogo hamu mansamot tu joloan on, boti ma damang. Jadi songon i ma di hamu hela nami dohot boru nami, ate amang da. Molo tung hurang dibereng hamu hapal ni ulos on, hatop hamu ro tu Sibolga. Rade do omakmu. Buka do pintu nami, ate. Alai mamasumasu ma Tuhanta di bagasan sadari on, di naung dijalo hamu pamasumasuon parbagason parsaripeon marhite naposo ni Tuhanta sian bagas joro-Na i. Betul. Ianggo ulos na boi tuhoron do i. Alai makna dan berkat pasupasu i ma na naeng jaloonmu di bagasan sadari on. Pos rohangku di helangku Simanjuntak. Lumobi amang, ala mungkin olo do ho martolu bulan ra di tengah lautan. Piga bulan ho amang asa mulak? Hatop-hatop do ho mulak? Sahali sataon. Amang i, amang. Boha nama borungkon? Olo tulang, tangiangmuna i ma. Jadi na hudok di ho amang hela. Dohot ho boru. Bentuk hamu ma torus di hamu kesabaran. Gabe. Ketabahan. Tabah menunggu. Asa godang diboan Simanjuntak hepeng i. Ya, sekali datang hubege molo ro parindosiar on, intor tolu goni hepeng. Sahali ro. Amin. Olo, olo. Hepeng na sadari on ndang tarhilala on sadari on. I do sahali ro helangkon. Pos rohangku di ho amang hela, ate. Sakontainer. Olo, di ari naung salpu ndang adong dope sisarihononmu, dirim dope angka keluargam. Nuaeng tamba ma keluargamu borungkon. Ya. So tung gabe diharaphon ho ala karejo borungkon, karejo do imana, ndang pola leanon pe do imana. Olo, amang, olo. Pansarian i. Inna roham ate amang hela. Olo. Papungu ma tu imana sude asa boi gok gabe situbur ni pangkak inna situbur ni hotang. Ia tusi ahu mangalangka, tusi dapotan. Ima tutu. Ima tutu. Jadi di ho inang dohot di ho amang hela, dohonon nami ma paduahalionku. Asa tubu ma hariara di holang-holang ni huta. Sai tubu ma di hamu anak dohot boru, jala donganmuna ma saur matua. Ima tutu. Tutu. Asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, toho ni roha ni bulan. Leleng ma hamu mangolu jala horas-horas. Sai huhut ma hamu dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Pasahaton nami ma ulos on tu hamu. Mauliate, parmusik nami. Gabe. Gabe ma amang na hurang parmusik. Gabe, amang. Iya. Tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Tubuan anak ho inang, tubuan boru. Asa berluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon ni tadingkon haposoon ni tulang pangalaho. Malo-malo ma ho boru marsihadopan, marsihancuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru Tumeang. Burju-burju ho borungku marsimatua, Asa tanda ma ho inang boru Tumeang. Hela na burju. I do. Langsung ma tulang. Mandar hela i. Hatahon hamuna ma.